625. Gece. Kasef 3. kat gökte bir müddet gittikten sonra yavaş yavaş alçalmaya başlamış ve gece yarısında Cevdet'i Mısır'daki evinin içine bırakarak emir beklemiş. Cevdet Kasef'e müsaade vermiş. Böylece zavallı Cevdet evine kavuşmuş. Cevdet hemen annesini uyandırmış. Annesi oğlunu gece yarısı karşısında görünce şaşkınlıktan ne yapacağını şaşırmış. Sonra oğlunu bağrına bastırarak kardeşlerinin hapishanede olduğunu ve Sultan Şemsüddevle'nin heybeleri zapt ettiğini söylemiş ve ağlamaya başlamış. Cevdet çok iyi yürekli olduğu için ağabeylerinin hapiste kalmalarına üzülmüş. Annesine, "Anneciğim sen merak etme, ben şimdi ağabeylerimi nasıl getireceğimi görürsün," demiş. Hemen mühürlü yüzüğü parmağına geçirmiş, duayı okumuş ve "Ya Kasef, kardeşlerimi getir," demiş. O da getirmiş. Cevdet ağabeylerinin tövbesi bitince Sultan Şemsüddevle'nin kendilerine nasıl muamele ettiğini sormuş. Onlar da çok dayak yediklerini, aç kaldıklarını ve çok hırpalandıklarını anlatmışlar. Cevdet bunları üzüntüyle dinlemiş. Sonra "Ben onlardan da Melik'ten de intikamımı alırım," demiş. Hemen yüzüğü çıkarmış, parmağına geçirmiş ve duayı okumuş. Sonra "Ey Kasef," diye bağırmış. Anında Kasef, "Emrediniz efendim," diye huzura gelmiş. Cevdet, "Şimdi hemen sultanın hazinesine git. Orada benim tılsımlı heybem ile bir heybe dolusu mücevheratım ve altınım vardır. Onları aldıktan başka hazinede ne bulursan al bana getir, orada hiçbir şey bırakma," demiş. Kasef "Emredersiniz," dedikten sonra yer yarılmış, gözden kaybolmuş. Biraz sonra sultanın bütün hazinesi Cevdet'in önündeymiş. Cevdet bundan sonra Kasef'e, "Ey Kasef, bana sabah olmadan bir büyük saray yap ki sultanın sarayının 10 misli olsun. İçini de ona göre mücevherat ve altın ile tezyin et. Bütün uşaklarını, cariyelerini, kölelerini ve mefruşatını da tamamla," demiş. Kasef "Emredersiniz efendimiz," demiş, gözden kaybolmuş. Cevdet hemen heybeyi çıkarmış, yemeklerini yemişler, sonra beklemeye başlamışlar. Kasef ise bütün cin tayfesini seferber etmiş ve efendisinin emrettiği büyük sarayı sabah olmadan tamamlamış. 626. Gece. Saray tamamlandıktan sonra Kasef gelmiş, Cevdet'in huzurunda eğilmiş. "Efendimiz, saray hazırdır, içine girebilirsiniz," demiş. Bu söz üzerine Cevdet, annesi ve ağabeyleriyle birlikte gidip sarayı görmüşler. Cevdet, cariyelerin ve kölelerin güzel olmadıklarını görünce Kasef'i geri çağırmış. Ona, "Bana en güzellerinden öylesine güzel olmalı ki dünyada eşi benzeri bulunmayan 40 beyaz, 40 siyah cariye ile 40 erkek güzeli Arap köle getir," diye emretmiş. Emre de hemen yerine getirilmiş. Cevdet bundan sonra annesine, kendisine ve ağabeylerine padişahlara ve sultanlara mahsus elbiseler ve mücevherat sipariş etmiş. Onlar da anında takdim edilmiş. Sonra Kasef'e izin vermiş. Şimdi büyük bir saray ve yepyeni bir hayat başlıyormuş. Cevdet sarayda bulunan bütün cariyeler ile kölelerin toplanmaları için emir vermiş. Hepsi gelmişler. Sonra annesini göstererek, "İşte sizin yeni sahibiniz," demiş. Hepsi annenin önünde eğilmişler, eteklerini öpmüşler. Sonra da herkes vazifesi başına gitmiş. Beri tarafta da Cevdet ile kardeşleri ve annesi cariyelerin arasında kendi dairelerine çekilip istirahata başlamışlar. Cevdet ile annesi ve ağabeyleri yeni yaptırdıkları sarayda istirahat ederlerken Şemsüddevle'nin sarayında ise hazinedar saçını başını yoluyormuş. Zira sultana bazı mücevherler götürmek için hazine dairesine gittiği zaman orasının tamamen boşalmış ve içinde hiçbir şeyin kalmadığını görmüş. Feryat ederek doğru sultanın yanına gitmiş ve vaziyeti olduğu gibi anlatmış. Sultan bu hadiseye çok kızmış. Hemen sarayına dönerek vezirlerini, kumandanlarını ve vükelasını toplamış. Onlara hazinesinin soyulduğundan bahsetmiş ve "Hazinemi benim satvet ve haşmetimden ve kuvvetimden korkmayan, soyan bu hırsızların kimler olduğunu bilmiyorum," demiş. Huzurda bulunanlar
hazinedar başıyı bir daha sıkıştırmışlar. Fakat adam hiçbir şey bilmediğinden kendilerine cevap verememiş. Vezirler ve diğer vükela ile kumandanlar bu hadiseyi düşünürlerken Cevdet'in yanında evi olan ve bundan evvel heybeleri sultana haber veren zat: "Efendimiz, ben dün akşam garip şeyler seyrettim. Bütün gece evimin civarında binlerce amele ve usta hiç durmadan çalıştılar. Ve sabah olmadan bugüne kadar misli görülmemiş bir saray meydana getirdiler. Merakla çalışanlardan sorduğum zaman bu sarayın Cevdet için yapıldığını söylediler. Zira kendisi seferden henüz gelmiş ve yanında külliyetli mal getirmiş. Sonra da ağabeylerini hapisten kurtararak bu sarayda sultanlardan daha iyi yaşadığını söylediler" demiş. 627. Gece. Şemsüddevle o zatın sözlerini dinledikten sonra hemen hapishaneye adam koşturmuş ve Salim ile Selim'in orada olup olmadıklarını tetkik ettirmiş. Gelen adam içeride olmadıklarını söyleyince fena halde kızmış ve "İşte ben düşmanımı buldum. Vezirim, sen hemen 50 asker al, Cevdet'in sarayına var. Kendisini ve kardeşlerini yakala, buraya getir. Sarayını da mühürle" diye emretmiş. Fakat vezir çok akıllı ve tedbirli olduğundan buna hemen yanaşmamış. Ahmaklığı ve kibirliliğiyle şöhret yapmış Osman Bey adında birisini Cevdet'i ziyarete çağırmaya memur etmiş. Bu adam yanına 50 kadar asker alarak doğru Yeni Saray'a gitmiş. Oraya vardığı zaman Cevdet'in saray harem ağalarından birisi sarayın kapısı önünde ayak üstüne atmış oturup güneşleniyormuş. Osman Bey'i sanki hiç görmemiş gibi yerinden kımıldamamış. Buna fena halde kızan Osman Bey harem ağasına bir hayli hakaret etmiş, sonra efendisinin nerede olduğunu sormuş. Harem ağası da içeridedir demiş. Sonra da yüzünü başka tarafa çevirmiş. Bu hareket Osman Bey'i deli edip çıradan çıkarmaya kafi gelmiş. Arabı bir daha hem de fena halde azarlayınca harem ağası oturduğu yerden yüzüne bakmadan "Be hey adam, var işine git, senin başka işin yok mu?" diye cevap vermiş. Buna daha da kızan Osman Bey hemen elinde tuttuğu büyük bir asa ile harem ağasının üzerine yürümüş. Onun cin tayfesinden olduğunu bilmediği için dövmeye kalkmış. Harem ağası suretindeki cin hemen yerinden doğrulmuş. Osman Bey'in elindeki asayı aldığı gibi bir güzel dayak atmış. Askerler beylerinin dayak yediğini görünce gayrete gelip kılıçlarını çekmişler. Harem ağasının üzerine yürümüşler. Fakat cin oralı bile olmamış. Elindeki asasını birkaç kere olduğu yerde sallamış. Sultanın 50 askeri kanlar içinde yere yıkılmışlar. Hepsi birer taraflarından yaralanmış. Bunu gören Osman Bey hemen askerlerini alarak doğru saraya sultanın yanına varmış. Sultan Osman Bey'in kanlar içinde olduğunu görünce meselenin ne olduğunu sormuş. O da başından sonuna kadar başından geçenleri anlatmış. Demiş ki, "Efendimiz, altın bir sandalye üzerinde oturan harem ağası eğer kaçmasaydık hepimizi öldürecekti." 628. Gece. Bu duruma fena halde kızan Sultan Şemsüddevle, "Ey vezirim, emrediyorum, hemen 500 asker al, Cevdet'in sarayına git. O harem ağası ile Cevdet, annesi ve kardeşleri Salim ve Selim'i al ve buraya getir. Sarayını da mühürle" diye emretmiş. Vezir hemen silahlarını çıkarmış, sırtına beyaz bir cübbe giyinmiş, eline bir tesbih almış ve doğru Cevdet'in sarayına gitmiş. "Söyle vezir efendi, niçin geldiniz?" sualine cevaben, "Efendim, sultanımızın sizi göreceği gelmiş, bu gece bilhassa sizin için bir ziyafet tertip ettiler ve efendimizin teşriflerine muntazır oldular." Cevdet bu sözleri duyunca gülmüş ve "Efendine var söyle, bu akşam bize gelsin, bizim misafirimiz olsun" demiş. Sonra Kasef'i çağırmış, vezire bir hilat vermesini emretmiş. O da öyle bir hilat getirmiş ki vezir bunun muazzam bir hazine olduğunu daha ilk görüşte anlamış. Sonra destur isteyip huzurdan çıkmış ve saraya giderek sultana Cevdet'in bütün kudret ve haşmetini anlatmış. Sultan davete memnun olmuş, hemen vezirleri, kumandanları ve memleket ileri gelenleri ile birlikte atlara binip doğru Cevdet'in sarayına gitmişler. Cevdet ise vezir gittikten sonra
Kasef'i çağırmış, ona sarayının giriş yoluna gayet sağlam yapılı ve en yeni silahlarla silahlanmış bir muhafız kıtası istediğini bildirmiş. Kasef anında bu emri yerine getirmiş. Askerler sarayın giriş yoluna dikilmiş ki görenler korkularından küçük dillerini yutarlarmış. 629. Gece Sultan Şemsüddevle adamları ve vezirleriyle birlikte Cevdet'in sarayına girip o dilaverleri görünce az daha korkusundan ölecekmiş. Bir saray muhafız kumandanı sultanın ve maiyetinin önüne düşmüş, onları Cevdet'in huzuruna götürmüş. İçeriye girdikleri zaman sultan, Cevdet'in gayet muazzam ve murassa bir taht üzerine oturduğunu görmüş, sonra sarayın tefrişine bakmış ki ağzı açık kalmış. Cevdet, sultan içeriye girdiği zaman yerinden bile kımıldamamış. Hatta sultana oturması için müsaade bile vermemiş. Sultan kendi kendisine, keşke gelmeseydim de bu hakarete maruz kalmasaydım diye düşünmüş. Cevdet bu sırada kendisine, ey Sultan Şemsüddevle, sizin gibi büyük padişahlara tebaasına zulüm ve mallarını yağma yakışır mı diye sorunca sultan, efendim bizi muahaza etmeyiniz. Tamah insana birçok şeyler yaptırır. Eğer tamah olmasaydı günah olur muydu? Ve eğer günah olmasa kefaret olur muydu deyince Cevdet Melik'in bu sözlerinden memnun olmuş, onu affetmiş, oturmasını emretmiş. Sonra Kasef'e verdiği bir emirle padişaha ve vezirleri ile kumandanlarına ve devletin ileri gelenlerine derecelerine göre hilatlar giydirilmiş. Muazzam bir ziyafet vermiş, sonra da hepsine destur vererek göndermiş. Artık sultan her gün saraya uğruyor ve divanlarını orada topluyormuş. Cevdet ise kendisine hususi bir muamele yapıyormuş. Günlerden bir gün Sultan Şemsüddevle veziri ile dertleşmek istemiş, onunla yalnızca bir yere gelmişler. Sultan vezire, ey vezirim, ben Cevdet'in bir gün beni öldürmek memalikime el uzatmasından korkarım. Sen bu hususta ne dersin diye sorunca vezir, efendimiz malın için korkma, zira Cevdet'in malı seninkinden daha çoktur. Sultanlık için ise tasa çekme, zira onun için bu bir rezalet olur. Ölüm içinde elinde tedbirin vardır. Senin gayet güzel, hesna ve müstesna bir kızın vardır. Onu kendisine zevce olarak ver demiş. Sultan bu fikri o kadar beğenmiş ki vezirini hemen bu işin tahakkuku için hazırlıklara başlatmış. Vezir de Cevdet'e sarayda verilecek bir ziyafet için davetname göndermiş. Sultanın kızını da hazırlamış, en güzel elbiselerini giydirmişler. Cevdet Sultan Şemsüddevle'nin sarayına gelince harem dairesinde sultana ait odaya almışlar. Vezir ile birlikte konuşmaya başlamışlar. Sultan da oradaymış. Vezirin tertibi üzere sultanın kızı içeride yalnız babası varmış gibi odaya girmiş, sonra derhal dışarıya çıkmış. Cevdet sultanın kızını görünce aklı başından gitmiş. Nihayet sultandan kızını istemiş. 630. Gece 40 gün 40 gece düğün yapmışlar ve gerdeğe girmişler. Bir müddet sonra sultan hastalanmış ve bu hastalıktan kendisini kurtaramayarak vefat edince bütün saltanatı askerlerin de isteğiyle damadı Cevdet'e kalmış. Cevdet sultan olur olmaz derhal kayınpederinin adına izafeten Elan Bent Kaniler denen mevkideki camiyi inşa edemiş. Kendi sarayının harabeleri ise hala Yemaniye denen mahalleymiş. Cevdet sultan olduktan sonra büyük ağabeyi Salim'i sadrazam, Selim'i ikinci vezir yapmış. Günlerden bir gün Selim Salim'e, ey ağabey, Cevdet hayatta kaldıkça biz böyle kendisine kul köle olmakla devam etmeye mahkumuz. Bu çilemiz ne zaman son bulacak diye sormuş. Salim kardeşine, ey birader sen benden akıllısın. Kardeşimiz Cevdet'i öldürüp ondan heybe ile mührü almadıkça biz bu kölelikten ve ona hizmet etmekten kendimizi alamayız. Sen benden akıllı olduğuna göre bu iş için bir çare düşün de şu beladan kurtulalım diye cevap vermiş. Sonra ikisi beraber sultan olan kardeşlerinin yanına varmışlar. Cevdet'e, efendim sen bizim küçüğümüz olmakla beraber veli nimetimizsin. Sana bize gösterdiğin bu kardeşlikten dolayı
teşekkür etmek isteriz. Ancak biz senin kadar zengin olmadığımız için fakir hanemizde sana bir ziyafet vermeyi düşündük. Kabul ederseniz bizleri ihya edersiniz deyince Cevdet bundan çok memnun olmuş ve ziyafet hanginizin evindedir diye sormuş. Onlar da önce Salim'in sonra da Selim'in evinde demişler. Cevdet o gün debdebe ve saltanat ile Salim'in evine gitmiş, hazırlanan yemeklerden yer yemez içine konan çok şiddetli bir zehirden dolayı derhal yere düşüp ruhunu teslim etmiş. Salim hemen koşmuş, Cevdet'in parmağındaki şemdelinin mühürlü yüzüğünü çıkarmak istemiş, lakin muvaffak olamamış. Hemen parmağını kesip onu oradan almış, kendi parmağına geçirmiş. Sonra duasını okumuş. Kasef gelmiş, Salim ona emretmiş. Şimdi hemen Selim'i öldür. Sonra ikisini birden askerin arasına at. Kasef hemen Selim'in boynunu kırmış, sonra Cevdet ile Selim'in cesetlerini alıp yemek yiyen askerin arasına atmış. Askerler bunu görünce ellerini hemen yemekten çekmişler. İfrit, bizim sultanımız Cevdet ile veziri Selim'i kim bu hale getirdi diye sormuş. Kasef cevaben, ağabeyleri Salim demiş.